Ese canto juglar es un encanto. Ha me gustado desde su principio. Y es prodigioso que entre tanto canto no exista ningún ripio. ¿Verdad? Seguid. ¡Mandad! ¡Ya! ¡Hoy! Los cuatro hermanos Quiñones a la lucha se aprestaron y al correr de sus bridones como cuatro exhalaciones hasta el castillo llegaron. ¡Ah, del castillo! Dijeron, ¡bajad presto ese rastrillo! Callaron y nada oyeron. Sordos, sin duda, se hicieron los infantes del castillo. ¡Tended el puente! ¡Tendello! Pues de no hacerlo pardiez antes del primer destello, domaremos la altivez de esa torre, habéis de vello. Entonces los infanzones contestaron, pobres locos, para asaltar torreones cuatro Quiñones son pocos. Hacen falta más Quiñones. Cesad en vuestra aventura, porque aventura es aquesta que dura porque perdura el bodoque en mi ballesta. Y a una señal, pst, pst, dispararon los certeros ballesteros y de tal guisa atinaron que por el suelo rodaron corceles y caballeros. Y según los cronicones, aquí termina la historia de doña Aldonza Briones, cuñada de los Quiñones y prima de los Ontoria. Esas estrofas magnánimas son dignas del estro vuestro. Gracias, gran señor. Las ánimas. Padre nuestro. Padre nuestro. Amén, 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 amén. Y ahora deudos retiraos, que es tarde y no es ocasión de veladas ni saraos. Recibid mi bendición. Magdalena, y vos quedaos. Adiós, mi fiel Lorenzana y Guillena de Aragón. Buenas noches, Pedro Aldana, descansad. Hasta mañana, Luis de Oliva. Adiós, Ninón. Ahora que estamos solos, oídme atentas. Necesito que hablemos un instante de algo para los dos muy importante. Me sentaré puesto que tú te sientas. Gracias, señor. Dime, padre y señor. Digo, hija mía, y al decirlo Dios sabe que lo siento, que he concertado al fin tu casamiento, cosa que no es ninguna tontería. ¿Te inmutas? No, por Dios. Pues parecióme. No extrañes que el rubor mi rostro queme. De improviso cogióme la noticia feliz e impresionéme. Has cumplido, si yo mal no recuerdo, 20 abriles. Exacto. No eres lerda. Pues toda la familia está de acuerdo en que eres mi trasunto. Y si soy cuerdo, siendo tú mi trasunto, serás cuerda. Eres bella, ¿qué dije? Eres divina, como lo fue tu madre, doña Evina. Gracias, padre y señor. Modestia aparte, sabes latín, un poco de cocina. E igual puedes dorar una lubina que discutir de ciencias y aun de arte. Tu dote es colosal, cual mi fortuna. Y es tan alta tu cuna, en nuestra estirpe de tan alta rama, que esto grabé en mi torre de porcuna. La cuna de los manso de Jarama, a fuerza de ser alta cual ninguna, más que cuna dijérase que es cama. ¿Y con quién mi boda, padre, has concertado? Con un caballero gentil y educado, que es duque y privado del rey, mi señor. ¿El duque de Toro? Lo has adivinado, el duque de Toro, don Pero Collado, que ha querido hacernos con su amor honor. ¿Y te habló don Pero? Y don Pero hablóme, y afable y rendido tu mano pidióme, y yo que era suya al fin contestéle, y él agradecido besóme, abrazóme, y al ver el agrado con que yo miréye, en la mano diestra cuatro besos dióme. Y luego me dijo con voz embargada, dígale don Nuño que presto mi espada rendiré ante ella, que presto iré a Bella, que presto la boda será celebrada para que termine presto mi querella. Con que Magdalena, tu suerte está echada, mi palabra dada y mi honor en ella. Serás muy en breve duquesa y privada, no puedes quejarte de tu buena estrella. Gracias, padre, gracias. Noto tu alegría.
haré lo que ordenes. De tu amor lo espero. Puesto que lo quieres, seré de don Pero. Serás de don Pero. Adiós, hija mía. ¿Ya escuchaste lo que dijo? Claro está que lo escuché. Y solo a fuerza de fuerza me he podido contener. Que tal temblor dio a mi cuerpo, tal hormiguillo a mis pies, que no sé cómo don Nuño no lo advirtió, no lo sé. ¿Casarte tú con el duque, siendo amante del marqués? ¿Ser esposa de don Pero, la que de don Mendo es? Si el marqués lo sabe. ¡Calla! Si el duque se entera. Bien. Si al conde le dice. ¡Cielo! Y si tú lo ocultas. ¡Basta ya, doña Ramírez! ¿No ves que sufro, Redier? Muda seré si lo ordenas. Si lo mandas, callaré. Pero ante Dios, solo puedes casarte con el marqués. Porque al marqués entregaste tu voluntad y tu fe. Porque te pasan las noches en pleno idilio con él. Porque esa escala maldita, tú la arrojaste una vez solo por darle la mano. Y él se ha tomado los pies. No te ofendas, Magdalena. Mas yo sé, porque lo sé, que la mujer que recibe en su castillo a un doncel, con él se casa o no tiene todo lo que ha de tener. Me insultas, doña Ramírez. No sé cómo en mi altivez me contengo. Reflexiona, que lo digo por tu bien. Pero si ya no le amo, si ya no tengo en él fe, si es de mi padre enemigo, si no sé por qué le amé. Él te idolatra. ¿Qué importa? ¿Qué puedo esperar de él si carece de fortuna y no es amigo del rey? No, doña Ramírez, nunca. No me conviene el marqués. Quiero triunfar en la corte, quiero brillar, quiero ser algo que mucho ambiciono. Quiero serlo y lo seré. Pero ¿y don Mendo, señora? Yo sabré librarme de él. ¿Y si don Pero se entera de aqueste engaño? ¿Por quién? ¿Y si don Nuño? Mi padre dio su palabra anteayer al de Toro. ¿Y yo por fuerza le tengo que obedecer? Mírala, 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 mírala. La puerta de Alcalá. ¿Esa música? El marqués. Ya. Arroja presto la escala. Ya. Déjame a solas con él. Quisiera amarle y no puedo. Fue mi amor una mentira, porque no es amor. Es miedo lo que Dolmendo me inspira. Pues lo mandan, es razón que sea muda, ciega y sorda. Pero me da el corazón que aquí se va a armar la gorda. Dolmendo. Magdalena. Hoy no vengo a tu lado cual otras noches loco, apasionado, porque hoy traigo una pena que a mi pecho destroza, Magdalena. Tú triste, tú apenado, tú sufriendo. ¿Pero qué estoy oyendo? Relátame tus cuitas, oh Dolmendo. Acomódate aquí. Preferiría aquel, de cuero, blando catrecillo, pues del arzón sin duda, vida mía, tengo no sé si un grano o un barrillo. ¿Y has venido sufriendo? Mucho, mucho. ¿Cómo no quieres di que te idolatre? Apóyate en mi brazo, ocupa el catre y cuéntame tu mal, que ya te escucho. A rato que te espero, Mendo amado. ¿Por qué restas callado? No resto, no es que lucho. Pero ya mi mutismo ha terminado. Vine a desembuchar y desembucho. Voy a contarte, amor mío, una historia infortunada. La historia de una velada en el castillo sombrío del marqués de la Moncada. Ayer, triste día el de ayer, antes del anochecer y en mi alazán caballero, iba yo con mi escudero por el parque de Alcover. Cuando cerca de la cerca que pone fin a la alberca de los predios de Albornoz, me llamó en alto una voz que insistió terca. Hice en seco una parada, volví el rostro y la voz era del marqués de la Moncada, que con otro camarada estaba al pie de una higuera. ¿Quién era el otro? El barón de Bedia, un aragonés antipático y zumbón que está en casa del marqués de Huésped o de Gorrón. Hablamos. ¿Y vos qué hacéis? Aburrirme. Y el de Bedia dijo: no os aburriréis, os propongo si queréis jugar a las 7:30. ¿Y por qué marcó esa hora tan rara?
¿Pudo ser luego? Es que tu inocencia ignora que a más de una hora, señora, las 7:30 es un juego. ¿Un juego? Un juego vil que no hay que jugarlo a ciegas, pues juegas 1000 veces y de las 1000 ves febril que o te pasas o no llegas. Y el no llegar da dolor, pues indica que mal tasas y eres del otro deudor. Mas ay de ti si te pasas. Si te pasas es peor. ¿Y tu tormento? Serena, escúchame, Magdalena, porque no fui yo, no fui. Fue el maldito Cariñena que se apoderó de mí. Entre un vaso y otro vaso el varón las cartas dio. Yo vi un 5 y dije, paso. El marqués creyó otro el caso. Pidió carta y se pasó. El varón dijo, plantado. El corazón me dio un brinco. Descubrió el naipe tapado y era un 6. El mío era un 5. El varón había ganado. Otra y otra vez jugué, pero nada conseguí. 15 veces me pasé y una vez que me planté volví mi naipe y perdí. Ya mi peculio en un brete al fin me da media un 7. Le pido naipe al de media y media pone una media sobre el mugriento tapete. Mas otro 7 él tenía y también naipe pidió. Y negra suerte la mía que 7:30 cantó y me ganó en la porfía. 1000 dineros se llevó por vida de Satanás y más tarde, qué sé yo, de boquilla se jugó y me ganó 10,000 más. Te haces cargo, di, amor mío, te haces cargo de mis males. ¿Ves ya por qué no sonrío? ¿Comprendes por qué este río brota de mis lagrimales? Yo mal no quedo, no quedo. Quien diga que yo un borrón eché a mi grey, que alce el dedo. Y como pagar no puedo los dineros al varón, para acabar de sufrir, he decidido partir a otras tierras, a otro abrigo. ¿Qué me dices? ¿Vas a huir? Voy a huir, pero contigo. ¿Perdiste el juicio? No tal. Resuelto está, vive Dios. Y si te parece mal, aquí mismo este puñal nos dará muerte a los dos. Primero lo hundiré en ti y te daré muerte, sí, lo juro por Belcebú. Y luego tú misma, tú, hundes el acero en mí. Es que tú puedes pagar con algo que alguien te preste. Y luego, para medrar, puedes partir con la hueste que organiza el de Melgar. Y yo aquí te aguardaría, y al conde prepararía, y al volver de tu cruzada, nuestra unión sancionaría. Calla. Sí, ¿qué piensas? Nada. Salvado, don Mendo, estás. Paga las deudas, te vas, luchas, vences y al regreso, loca de amor, me hallarás aquí. Nunca, nunca. ¿Y eso? Porque, ¿cómo a pagar voy? ¿Cómo? Si ya tuya soy. Y lo mío tuyo es este collar que te doy hasta aceptarlo, marqués. Dios santo. Ve mi intención, de rodillas te lo ruego. Véndelo, paga al varón, tu honor salva y parte luego. A unirte al rey de Aragón. Es que... ¿Todo está arreglado? Pero mi honor... No comprendo. Temo que algún deslenguado lo sepa y diga... Don Mendo es un vil y un desahogado... que sin pizca de aprensión aprovechó una ocasión... que él creyó propicia y obvia... y pagó a cierto varón con alhajas de su novia. Y me anulo y me atribulo y mi horror no disimulo... pues aunque el nombre te asombre... quien obra así tiene un nombre... y ese nombre es el de... Chulo. ¡Basta, don Mendo! ¡No! ¿O aceptas este collar que mi mano te donó? ¡O tú no me has de matar! ¡Pues he de matarme yo! ¡Calla! ¿Qué es eso, Dios santo? Al pie de este torreón alguien riñe con tesón. ¡Ay, Magdalena, qué espanto! ¿Qué ocurre? Salva tu honor, un rufiano, un caballero, a vuestro fiel escudero ha puesto en fuga. ¡Qué horror! Y diciendo no sé qué, por la escala va subiendo. Tú tienes mi honor, don Mendo. Pues ten en mi espada fe. Y de este honor al conjuro juro que morir prefiero adelantarte. Lo juro por mi fe de caballero. Por mi fe, por tu dinero, por tu estirpe y tu valor. Por tu estirpe y tu valor. Yo te juro, Magdalena, que callado estoy mejor. Que callado estás mejor. Un rufián, un caballero, no delatan, no señor. No delatan, no señor. Y antes me cortó la lengua, Magdalena, de mi amor. Que pasar por delator, que pasar por delator, que pasar por delator. Por vida ve, si hay que luchar, y lucha habrá si hay quien luche, puede estorbarme el estuche del collar. ¿Quién se acerca inoportuno? Uno. ¿Sabe qué suerte le cabe? ¿Qué sabe? ¿Y qué le impulsó subir? Reñir. Dijo reñir o morir. Reñir y matar si cabe. Que entró por esa arquitrave uno que sabe reñir. Morirás, rayos y truenos. Menos. Que mi espada vida roba. Coba. ¿Eres juglar o escudero? Caballero. Entonces con más esmero.
Pues vamos presto a reñir. Que no os tenga que decir menos coba, caballero. Decid cuál es vuestro nombre. Mi nombre queréis, Pardiez. Pues un hombre. ¿Solo un nombre? Uno que vale por 10. ¡Vive el cielo, venga el duelo! ¡Vive Dios, aunque sean 2! ¡Habéis de medir el suelo! ¡Habéis de medirlo vos! ¡Por mi dama, vive el cielo! ¡Por mi dama, vive Dios! ¡Ah! Si me ven, está perdida y yo con ella perdido. Hay que buscar la salida. ¡Paso, Franco! ¡A de la casa! ¡Paso! ¡Lo impide mi hacer! ¡Paso, digo, caballero! ¡Lo digo que no se pasa! ¡Por favor! ¡No hay compasión! ¡No salir, lo he decidido! ¡Muy bien, en sí estoy perdido! ¡Paso! ¡Nunca! ¡Maldición! ¡Silencio! ¡Atrás, todo el mundo! ¡Que solo a mí toca defender mi honor! Aunque anciano matar a los dos puedo, que cuando empuño la tajante espada, ni nadie supo resistir, ni nada logró borrar la máxima sagrada que hice grabar en su hoja de Toledo. ¡Viva mi dueño!, dice como un grito. ¡Viva su madre!, añades en el puño. Y yo ambos gritos con valor repito, que está para cumplirlo en ella escrito el brazo de granito de don Nuño. Presto fuera el esposo, presto fuera, presto fuera. Porque estáis en mi castillo. ¿Quién sois vos? ¿A qué venís? Es muy sencillo. Dios. ¿El duque? Un rayo que a mis plantas cayese de la altura, un sol que a medianoche luciera en la negrura, un cuervo que trocase su negror en albura, extrañáranme menos que esta loca aventura. El de toro en mi casa de tan rara manera, ocultas por el manto la faz y la cimera, con la espada desnuda y la voz altanera, violando mi castillo, mi honor y mi bandera. Tu honor nunca, don Nuño, porque tu honor es mío. Y por serlo, don Nuño, vine a tu señorío. Y te juro, don Nuño, que no vine en baldío. No entiendo. Pues yo mismo os explicaré este lío. Al despuntar el día y en unión de mi paje Ginesillo, dejé la corte y vine a tu castillo para ver a su dueña y dueña mía, cuya regia hermosura me enamora. Llegué de noche, mas llegué en buen hora, porque cuando a llamar me disponía, vi una escala de cuerda que pendía de esa terraza y que a sus pies estaba un hombre que a la escala defendía. Quise saber lo que aquel hombre hacía y quién era el doncel que allí se hallaba y a quién la escala, vive Dios, servía y qué mano la echaba y qué mano después la recogía. Que ya que aquí moraba la dama que el amor me destinaba, era muy justo hacer lo que pensaba y muy justo saber lo que quería. Puse en fuga al follón que me estorbaba. Subí y entré, y en esta estancia había un hombre. Y cuando yo con él reñía, llegasteis. Y eso es todo. Ahora espero que me digáis con claridad de día qué aguarda y qué hace aquí tal caballero. ¡Hablad! ¡Calla! ¡Magdalena! Esa escala en una almena... Padre, ¿qué piensas de mí? ¿Eres inocente? Sí, pura como la azucena. Tú mismo has de verlo aquí en mis ojos, clara luna, en donde tú siempre lees. Entonces voy a armar una de las de no te menes. A ver, pronto, ¿quién la escala a ese embozado arrojó? Yo mismo. ¿Qué dices? ¿Yo? No es posible. Nadie iguala mi destreza en el trepar para una torre invadir. Excusaos de preguntar. Yo la eché para bajar, no la usé para subir. Por las grietas del torreón trepé cual una raposa, que eso en mi conde no es cosa que llame ya la atención. Pero como en el descenso suele más peligro haber, y yo cuando subo pienso que tengo que descender, llevo siempre a previsión una escala de garduño, y esa es la escala, don Nuño, que pende del torreón. ¿Y a qué subisteis? Señor... No acabo de imaginar. ¿Fue el amor? No fue el amor. ¿Entonces? Subí a robar. ¡Miserable! ¡Presto a él! ¡Quietos! Infeliz de aquel que intentare, ¡ay Dios!, llegar a don Mendo Salazar y Bernaldez de Montiel. ¡Don Mendo!
¡Ladrón vos, don Mendo vos! Con salvarnos a las dos, ya ves, su infortunio labra. De salvaya di palabra y la cumplo, vive Dios. Un marqués cual vos, que afrenta, cuando Dios se acción tan doble. Nunca ha de faltar un noble que robe más de la cuenta. Pero vos... Y a fuer de honrado, antes de rendir la espada que mi delito ha manchado, quiero confesar que nada de amor ame así arrastrado. No, no, nunca lo creeré. Ni yo. ¿Qué decís? No sé, permitid que en creerlo luche. Mirad, hay aquí un estuche. ¿El de tu collar? Sí. Como tampoco valía, no lo quise para mí. Pero ¿y el collar? Aquí. Era verdad. ¡Lo tenía! Tomadlo. Y perdón, señora, si os lo quise arrebatar. ¿Estáis convencido ahora de que vino aquí a robar? Convencido y dolorido de haber dudado de vos. Y os pido en nombre de Dios para mi crimen olvido. Pronto mi esposa os haré como ya está concertado. ¿Me perdonáis? Perdonado. Santo cielo, que escuché. Ella, su esposa, su esposa. Si tal es verdad, estimo que salvándola hice el primo de una manera espantosa. Pronto he de saberlo, sí, que he de preguntarle yo y he de arrancarle. Mas, oh, di la palabra que di. Presto, tomadle la espada y a un calabozo sombrío llevadle. Prenda dorada. Don Pero mío. Ah, no, mi venda cayó, he de confesarlo aquí. Pero no es posible, no, Dios santo, ¿qué iba a hacer yo? Y la palabra que di. ¡Sujetadle! ¡Atrás, follones! Que solo así un caballero puede entregar el acero que combatió en 100 acciones. ¡Ahí está! ¡Vive Dios, que tal pujanza ni tal orgullo comprendo! ¡Venganza, cielos, venganza! ¡Juro y al jurar te ofrendo que los siglos en su atruendo habrán de mí una enseñanza, pues dejará perduranza la venganza de don Mendo! En tu castillo, calle real, duplicado 23, segundo piso del torreón, los juramentos de amor, palabras son sin más valor que el viento se llevó. En el castillo, calle real, duplicado 23, segundo piso del torreón, los juramentos de amor. Palabras son sin más valor que el viento se llevó. Soy Taravilla, por lo que enamorándome más de la cuenta, papá, me enrollaron a mí con todo aquel que subió por ahí. ¿O qué pasó? ¿O trepó por allí? ¡Ay, qué mal!
ya amanece. Por esa claraboya las luces del crepúsculo atalayo. Pronto entrará del sol el puro rayo que a las sombras arrolla y en bienestar convierte mi desmayo. Sí, ya el rayo destella, ya mi prisión se enjoya de luz bella. Ya, ya soy dueño de mí, ya bien me hallo. Ya trina el ruiseñor. Ya canta el gallo. 13 de mayo ya, ¿quién lo diría? Llevo en esta prisión un mes y un día sin por nadie saber lo que acontece. Y hoy es martes, gran Dios, martes y 13, porque el terror invade el alma mía, porque me inspira un miedo extraordinario esa cifra, ay de mí, del calendario. Ah, no, cifra fatal, no humillaréis el valor de don Mendo, no podréis, todos iguales para mí seréis. 13, 14, 15 y 16. Moriré sin venganza. Cielos, nunca ha de morir la que mi vida trunca y morirá a mis manos. Mas qué exclamo, ¿cómo podré matalla si aún la amo? ¿Acaso por salvarse aquella noche aceptó del de toro sin reproche el amor y la fe y el galanteo? Mas aquel pero mío, aquel sobeo delante de mi faz estuvo feo. Porque él llegó a palpalla, que yo lo vi con estos ojos, ¡ay! Y ella debió ponerse, ¡qué caray! Al ver lo que yo hacía por salvalla. Oigo pasos, ¿acaso es Magdalena que el amor se abrasa? O el carcelero vil, que con retraso tráeme el bollo de pan, que él mismo amasa. Es el vil carcelero. ¡Paso! ¡Pasa! Hoy también, viejo Clodulfo, habrás de guardar silencio. Hoy tampoco mis preguntas habrán en tus labios eco. ¿Cuándo saldré de esta torre? ¿Pronto o tarde? ¿Vivo o muerto? No sabré tampoco hoy lo que con ansias espero. Hoy lo sabrás. ¿Por fin hablas? Hablo ya, porque hablar puedo. Que hoy de gala está el castillo y hoy es día grande, don Mendo. ¿Día grande? Más brilla el sol hoy que ayer, aun siendo el mismo. Pues, ¿qué ocurre? Que el privado del rey don Alfonso VII, el noble duque de Toro y conde de Recovedo, señor de 14 villas, 6 castillos y un convento, a las 9 ha de casarse con Magdalena. Don Mendo, ¿qué mal os dio? Que os pusisteis pálido, convulso y trémulo. Nada, Clodulfo, un vaído, un malestar, un mareo, una locura, un repente, una turbación, un vértigo. Mas ya pasó, por ventura. Yo creo que estáis neurasténico. Tal vez, ay de mí. Mas sigue, viejo Clodulfo. A un momento decías... Que Magdalena hoy se casa con don Pero y está don Nuño gozoso y galas del gozo haciendo. Ha mandado que las puertas queden francas a sus deudos y que la despensa se abra y que corra el vino añejo y que en la más alta torre luzca el pendón de su abuelo, que no hay un pendón más grande, ni más noble, ni más viejo. Colgada está ya la iglesia, en fiestas... Arde ya el pueblo y los tres primos del conde, don Juan, don Tirso y don Crespo, llegaron esta mañana desde Pravia con su séquito. Ella se casa, y yo en esta torre preso haciendo el primo. ¿Qué dije? El primo es poco, el canelo. Martes y 13, por algo os tomé aborrecimiento. ¿Qué os sucede? Nada, nada. ¿Es que teméis? Nada temo. Pensé que... ¿Pensaste mal? Os vi temblar. Yo no tiemblo. Nada en la vida, Clodulfo, hizo temblar a don Mendo. Perdonad, marqués de Cabras, y mis frases os hirieron. Perdonado estás, Clodulfo. Y ahora, si no es secreto, dime qué suerte me espera. Y dilo sin titubeos, bueno o malo, lo que fuere. ¿Qué me importa? Vive el cielo. Cuando hace un rato ahí de mí no rodea tus plantas muerto, es que un rayo no me mata. Habla, por Dios. Habla presto. Tendréis valor. ¿Olvidaste que te escucha un caballero? Pues bien,
El conde Don Nuño, vuestra prosapia atendiendo, pensó sacaros los ojos y daros libertad luego, pero terció Magdalena. Magdalena, blando pecho que envidia diera a las aves, corazón de suaves pétalos, alma pura cual la linfa del transparente arroyuelo. Magdalena, Magdalena, ave, rosa, luz, espejo, rayo, joya, vida, cielo. ¿Y dices que ella terció? Terció y os hizo mal tercio. Porque pidió que la lengua os arrancasen primero y que os cortaran las manos y que mudo, manco y ciego en esta torre quedaseis para siempre prisionero. ¿Mientes? No. ¿Mientes, te digo, infame sayón? ¡Tumendo! ¡Vive Dios que hasta en prisiones y con vuestro carcelero habéis de reñir! ¡Moncada! ¡Pero sois vos! ¡El efeto! ¡El de Moncada en la torre! ¡Dejadnos, buen hombre! ¡Eso! ¡Dejadnos, digo! ¡Es que yo! ¡Si desenvaino el acero vais a quedar en la torre! ¡Pero vive Dios que muerto! Pues que así lo suplicáis, señor marqués, obedezco. Aunque cierre, no me importa. Me abrirán mis escuderos. En vano pretendo, marqués de Moncada, hallar las razones que aquí os han traído. No sois por ventura mi buen camarada. Camarada vuestro quien ha delinquido. Perpetrando un robo me vi sorprendido. Así plugo al cielo, alado o alada. Y no creo, Moncada, que ganéis vos nada siendo camarada de quien a su espada ha infido, escupido, torcido y rompido. ¡Mentís! ¿Qué decís? ¡Mentís! Y vos de vos os reís, como yo me río de vos. No comprendo qué decís. Será porque no queréis. Que está claro, vive Dios. Siempre fuisteis enigmático y epigramático y ático y gramático y simbólico. Y aunque os escucho flemático, sabed que a mí lo hiperbólico no me resulta simpático. Habladme claro, marqués, que en esta cárcel sombría cualquier claridad de día consuelo y alivio es. Claro he de hablar, a fe mía. Si vos fuereis un ladrón o por ladrón yo os tuviera, juro a Dios que os escupiera a la frente, con razón. Y en vez de en esta prisión hallarme cual ahora ve, sin fe en vos ni en nadie fe, a vuestra amistad y afeto, puesto hubiera con respeto el consabido R.I.P. Mas sé, marqués, lo sé yo, que en esta torre cautivo está un caballero altivo, que nunca en robar soy yo, que si en un castillo entro, no entro en él para robar el aljófar de un collar, que aun valiendo es baladí, sino que entró en él. No. Sí, yo lo juro, para mal. Miente, quien tal cosa diga. El que confeséis no espero, pues sé que sois caballero, y a enmudecer os obliga algo que os ata y que os liga, pero por casualidad, sin traición a la lealtad, que tal cosa en mí no cabe, como todo al fin se sabe, yo he sabido la verdad. ¿Por la verdad visteis? Vi. Pues suerte tuvisteis. Oh. ¿Y si os engañaseis? No. ¿Estáis bien seguro? Sí. ¿Acaso visteis? Lo vi. ¿Y sabéis que yo? Lo sé. ¿Pero cómo? Os lo diré más por Dios. Tranquilizaos. Estoy tranquilo. Sentaos. Muchas gracias. No hay de qué. Había antigua la costumbre, mi padre, el barón de Mies, de descender de su cumbre y cazar aves con lumbre. Ya sabéis vos cómo es, ¿eh? No. En la noche más cerrada se toma un farol de hierro que tenga la luz tapada. Se coge una vieja espada y una esquila o un cencerro, a fin de que al avanzar el cazador importuno las aves oigan sonar la esquila, y puedan pensar que es un animal vacuno. Y en medio de la penumbra, cuando al cabo se columbra que está cerca el verderol, se alumbra, se le deslumbra con la lumbre del farol. Queda el ave temblorosa, cautelosa, recelosa. Y entonces, sin embarazo, se le atiza un estacazo, se le mata y a otra cosa. No es torpe, no, la invención. Mas un cazador de ley no debe hacer tal acción, pues oyendo el esquilón, toman las aves por buey a vuestro padre el varón. Es verdad, no había caído. Vuestra advertencia es muy justa y os agradezco el cumplido. El varón por buey tenido. No me gusta, no me gusta.
¿Y a qué viene, vive el cielo, cuando tan grande es mi duelo, esa conseja endiablada del cencerro y de la espada y del farol y del celo? Viene, amigo, aquel varón cierta noche que cazaba con la luz y el esquilón. Vio una escala que colgaba de no sé qué torreón. ¿Acaso el varón soñaba? Y otra noche vio algo más. ¿Qué me decís, vive Dios? Que vio, soñando quizás, que echaron la escala y zas, por ella bajasteis vos. Y esto, don Mendo, tal vez por alguien se ha comentado. Y al decollado ha llegado y don Pero, que es un pez, está por vos escamado. Y como al cabo no es bobo, de Magdalena abomina. Y lógicamente opina que la comedia del robo solo fue una pantomima. Y ella, que anhela el sosiego, o que ve perder su juego y en casarse tiene prisa, quiere que quedéis... ¡Ay, qué risa! Preso, mudo, manco y ciego. Pero no será, no, no. Que aunque vos, marqués de Cabra, a ella le disteis palabra de salvalla, hablaré yo. Mas para hablar solo espero vuestra indicación somera. Y es caballero el que espera, que no sea yo, caballero. Y es caballero, marqués, el que por una perjura muere vilmente. Lo es. Mi palabra os lo asegura. Y soy leonés. Basta, pues. Y en premio de esa hidalguía que en vos es norte y es guía, en premio de ese valor, tomad esta daga mía. Os la da un hombre de honor. Ponedla oculta y salvaos, si ocasión para ello veis. Y si a la afrenta teméis de una muerte vil, mataos. Porque es tan grande la insidia, la perfidia y la falsidia del mundo, que casi envidio al que apelando al suicidio toma un arma y se suicidia. Marqués de Moncada, hermano, perniciquios de ese nombre. ¿Os afectáis? No os asombre que este dolor sobrehumano en niño convierta a un hombre. Gracias mil por el puñal, gracias mil porque mi mal será por él menos cruel. Pues muy pronto, amigo fiel, habré de hundírmelo en él. Quinto espacio intercostal. Y cuando os hablen de mí, decid, marqués, decid vos, que caballero morí. Pues una palabra di y la cumplí. ¡Vive Dios! ¡Salid, caballero! ¡Salid enseguida, porque de no hacerlo mi vida peligra! ¿Qué pasa? Nadie se lo explica. ¡Hablad! Que la novia ya estaba vestida aguardando al duque y a su comitiva, y el abad mitrado, calada la mitra, aguardaba entrambos en la sacristía, cuando de repente las trompas avisan que llega el de toro, y el de toro arriba, sin paje, ni escoltas, ni bandas, ni insignias, llega tembloroso, pálido de ira y echando venablos y tacos y ristras, y dice a la novia: ¡Perjura! ¡Maldita! Fuiste de don Mendo la amante y la amiga, y tú la idolatras, y por él suspiras, lo sé, miserable, de muy buena tinta. ¡Mientes! Grita ella. ¡Falso! El conde grita, y los tres pravianos, rugiendo de ira, al de toro quieren segarle la vida. ¡Calle todos! Dice ella enfurecida. ¿Quieres que te pruebe que aquí esto es mentira? Si me lo probaras, yo me casaría. Pues ven a la torre que el cautivo habita, ven a la su cárcel, y en su cárcel misma yo sabré librarte de tanta falsía. Y ya suben todos escalera arriba. ¡Valor, pobre amigo! Salid enseguida. ¡Adiós! ¡Hasta nunca! ¡Que ya se avecinan! ¿Hablaréis? Primero me arranco la vida. Puñal de puño de aluño, puñal de bruñido acero, orgullo del puñalero que te forjó y te dio gruño. Puñal que en mi mano empuño, en cuyos finos estríes hay escritas con rubíes dos frases a cual más bella. Si hay que luchar no te enfríes, si hay que matar descabella, tú con tu lengua me llamas y deshaces mi congoja, pues teniendo yo tu hoja no he de andarme por la rama. Penetra puñal en mí, llega pronto al corazón, y a quien te pregunte di que a pesar de su traición, adorándola morí. Mas ya llegan, maldición, qué lindo tiempo perdí.
un fraile, dos frailes, mi mente no sueña. El conde Don Nuño, Don Pero la dueña. El abad Mitrado, los nobles pravianos, que los tres son primos, porque son hermanos. más frailes, mi mente no sueña, el conde Don Nuño, Don Pero la dueña. Pero ella y ella no está, vive Cristo. Que me perturba. ¿Dónde está? Que quiero verlo. ¿Dónde está? Que fue motivo de los celos de Don Pero. ¿Es este? Sí. ¿Cuán hermosa está con su traje nuevo? Pues escuchad. Ante todo os digo que su muerte quiero. Que si importunó me vivo, no ha de importunarme muerto. Yo juro que nada mío ha sido nunca dormendo. Que él que me escucha responda si digo verdad o miento. Dice verdad. Es un primo. Magdalena. Caballero. Ay, Don Pero se lo ha creído. Este Pero es un camueso. Padre y señor, ya lo oíste. Ya lo escuchaste, Don Pero. Jamás mis labios le hablaron. Jamás mis ojos le vieron. Para robar escaló la torre de mi aposento. Ladrón. Ladrón, no mereces otro nombre. Y a él a Pero. Perdóname, Magdalena. No he terminado, un momento. Por los males que me fizo, pido a todos que ahora mismo y aquí mismo le empareden. Y para escarnio y ejemplo le dejen fuera una mano. La mano del brazo diestro. Caray, qué bruta. Amor mío, perdón mil veces. Don Pedro. Con señales tan prolijas la vil calumnia tejieron que yo encelado caí como la zorra en el cepo. Perdóname. Perdonad. ¿Qué le perdonas? ¿Qué es esto? Poco a poco, Magdalena. Tú eres mujer y eres buena y perdonas. Pero yo, a quien la calumnia oyó como canto de sirena, y la creyó y difundió, y me ofendió y ultrajó, y mi honor pisoteó, no he de perdonarle. Oh. ¡Padre, padre! ¡No, no, no! Aunque cumplí los 70, aún tiene mi brazo brío para saldar esa cuenta. Con Pero. Pero, Dios mío, lavarvos conde la ofensa a vuestra edad es salirse de lo que por justo estimo. Vuestro valor no escatimo, mas por vos debe batirse este primo o aquel primo. Dice bien. Tiene razón. Para lavar el baldón, la mancha que nos agravia, conde Nuño, henos de Pravia. Un solo instante. Atención. Caballeros, escuchad. Escuchad que habla el abad. Un consejo permitid en nombre de la piedad de la que soy adalid, como abad y por mi edad. Decid, don David, decid. Hablad, buen abad, hablad. El gran duque, como yo, cree que su esposa futura es pura cual aura pura. Opino bien. ¿Cómo no? Pues si todos, según veo, creen lo mismo que yo creo, ¿a qué más sangre verter? ¿A qué este asunto mover si ha de haber luego y meneo? Que él al dudar la ofendió, pues al casarse, coligo que su pecado purgó, que el casamiento, creo yo, que es suficiente castigo. ¿A qué batirse? ¿Qué alcance tiene ese duelo que infama? ¿Que un ilustre nombre lance? ¿Que alguien diga que esta dama es una dama de lance? Esa idea del habernos dado conde por no pensada, turpiteratrum fraterno, abrazad a vuestro yerno y aquí no ha pasado nada. Del Evangelio la voz, siempre sabia y eficaz, vibró mi pecho y veloz, quiero brindaros la paz. Y yo la acepto veraz, porque hubiera sido atroz ese duelo contumaz.
En cuanto a don Mendo, apruebe lo por mi dama indicado. Aprobado, sí, aprobado. En esta boda no debe faltar ese emparedado. A ver, mendingundinchía, o talahorreta, sarmiento, acudan por vida mía. ¡Qué momento, qué momento! Que aqueste muro vacíen, que en él fabriquen su nicho, y en la forma que se ha dicho, les sepulten. ¿Es capricho eso de la mano? ¡Sí! ¡Fuera! Y de aquesta manera, en actitud por diosera, para que al salir de aquí todo el que a veros viniera, diga la ciudad entera, allí está don Mendo, allí, en la torre, yo le vi, tenía una mano fuera, por eso le conocí. Don Pero, ya el ara espera. Vamos al ara preclara, pues solo el ara remedia la inquietud que me acibara. Esto ay Dios, cuán me apesara, quedar yo con mi tragedia mientras ellos van al ara. Quedad con él y exhortalle, Fray Luis de Jerusalén. Confesalle y preparalle para bien morir. Amén. ¿Vamos todos? Vamos. Sí. Lo que prometí, cumplí. Lo que prometió, cumplió. Jamás tal lealtad se vio. Jamás tal perjurio vi. No sé si oí lo que oí o si mi mente alurdió. Con tal de ser feliz yo, ¿qué puede importarme a mí que lo empareden o no? Monstruo de maldad, quimera con forma de ángel divino. Y el pobre duque en la higuera. Los hay que tienen un sino. Allá de sufrimientos, acabemos de una vez y con altivez, pardiez esta vida de tormentos. Se empareda a los villanos, no a los hombres de raigambre. Sed testigos cistercianos de que muero por mis manos y emparedan a un fiambre. ¡Quieto! Moncada, sigüenza. ¿Qué es eso? ¿Qué vais a hacer? ¡Matarme! Cuando comienza vuestra vida a renacer. No comprendo. Pronto, alenza con los tizaga, León, el cadáver y el avío. Pero fuese esto, Dios mío, el vizconde y el varón. ¡Oh, virtud de la amistad! ¡Por esto, vizconde, avisad! ¡No hay que perder un instante! ¡Vamos, señores! ¡Pasad con vuestra carga adelante! ¿Ese cadáver? ¡No acierto! En ocasión a que está durmiendo el castillo abierto, hemos embriagado a vuestros verdugos. ¿Es cierto? Y en lugar de vos, se hará emparedar a este muerto. Ponga el anillo en su mano y aprovechando la fiesta... Y el bullicio cortesano huya de la torre aquesta vestido de cisterciano. Huiré, sí, pero yo juro que nadie sabrá de mí que don Mendo queda aquí sepultado en este muro. Yo ya no soy el que era, he muerto, y el que ha nacido no es don Mendo, ni lo ha sido, ni volverlo a ser quisiera. Soy un ente, una quimera, soy un jirón, una sombra, alguien sin patria y sin nombre, una aberración, un hombre que de ser hombre se asombra. Cual una nota perdida con la ceniza en la frente, naufragaré en el torrente proceloso de la vida. ¿De qué viviré? ¿Qué haré? ¿Dónde al cabo moriré? ¿Aquí o allá? ¿Qué más da? ¿Seré bueno? No lo sé. ¿Seré malo? ¿Quién lo sabe? Malo o bueno para vos será mi postrimer hábito. ¡Acabemos! ¡Venga el hábito! Ahí va mi anillo y adiós. ¡Don Mendo! ¿Qué estáis diciendo? ¿Don Mendo yo? ¿Estáis seguro? ¡Ese, Moncada, es don Mendo! El que sin pompas ni estruendo vais a enterrar en el muro. Despedidme de otra suerte porque yo no tengo nombre. ¿Y cómo os diré que acierte? Decidme solo. Adiós, hombre. Adiós, hombre. Buena suerte. Ya los roncos atambores dan al aire las noticias. Albricias, Girona. Albricias. Muy buenas tardes, señores.
¿Es cierto lo que pregona ese parche que resuena? Es cierto. De enhorabuena estamos todos, Girona. Pero vive Dios, Quevedo, aquel aire, aquella espada. ¿Es Cadelino, Manfredo o es el marqués de Moncada? El marqués es en efecto, que ni en Burgos ni en León hay jubón cual su jubón, ni peto como su peto. ¡Redoblan! Por San Dionisa, ¿quién tal ruido precede? Capitán, de dos salís que ignoráis lo que sucede. Pues ¿qué sucede, Froilán? ¿Anuncian alguna ley? ¡Anuncian al rey! Ah. ¡Al rey! ¿No me engañáis? Capitán. Perdonad, herido fui cuando Bayos fue asaltado. Y de Burgos he llegado recientemente. Pues sí, don Alfonso hace un momento salió de la ciudadela y con doña Berenguela va a llegar al campamento. Viene a ver a su privado, y no es extraño el honor, que muerto el cid campeador no hay otro más esforzado. Pues con su arresto y su hueste he sabido que el de Toro supo contener al moro al este, al sur y al oeste. El fuerte de Olivo fue su principal objetivo, y sabéis, Moncada, que don Pero tomó el Olivo. En la villa de Alcoló bien demostró sus redaños, y después, al tomar Baños, su mayor triunfo alcanzó. Ayer juró ante la tropa y ante toda la nobleza que hasta no entrar en Baeza no ha de mudarse de ropa. Y siendo ayer 11, infiero que en entrar tendrá interés, pues él se muda el primero y el 15 de cada mes. No valen estos trabajos que el propio rey le visite y le abrace y felicite y le colme de agasajos. ¿Y no será otro el motivo que obliga al rey a venir? No sé, marqués, qué decir. Aquí no hay otro atractivo. ¡Haylo, cielos! ¡Haylo! ¿Y eso? Yo no soy ningún licurgo, mas ni aquí Froilán ni en Burgo me la da nadie con queso. No hay que mular a la ardilla para saber, vive Dios, cómo es el rey. ¡De Castilla! ¿Y sabéis vos? Mejor que vos, que en mi infancia ya en Saglay y en Pozal y hasta en Bordallo hemos corrido el caballo juntamente yo y el rey. ¡Soy un hombre! Más de 100 noches de oculto el portando un añafil y yo llevando un candil hemos escurrido el bulto en busca de galanteos con damas de baja estofa y hasta con la vil gallofa hubo lances y escarceos. Él es Froilán muy osado, al par que afable y cortés. Si sabré yo cómo es, después de haberle alumbrado. ¿Y opináis vos? Claro está. Que aquí viene. Es muy creíble. ¿Alguna mujer? Quizás. ¿Algún amor? Es posible. Entonces vos suponéis que viene por la... Manfredo, en la llaga vuestro dedo con gran tino puesto veis. El privado se casó con la Manso de Jarama. Y tanto gustó la dama al propio rey que exclamó al conocella: por Cristo que en mi vida logré ver una tan linda mujer como la que ahora he visto. A su conquista me lanzo, que esa Manso es un tesoro. Y sabiendo que el de Toro, al par que Toro, era Manso, rápido como un cohete puso cerco a la señora, y al cabo de media hora era ya de Alfonso VII. Y pues que ahora la bella mora en aqueste vergel, viene el rey no a verle a él, el rey viene a verla a ella. Pues pierde su tiempo el rey, señor marqués de Moncada, que la esposa de don Pero no está ya del rey prendada, sino de un bardo rabundo que la dejó fascinada una mañana en Fuenfría, al pie de Navacerrada. ¿De un bardo? ¿De un trovador la duquesa enamorada? ¿Estáis seguro? No estoy, señor marqués de Moncada, de un trovador que no lleva ni crestón, ni barberada, ni casco, ni cruz, ni peto, ni porta en el cinto espada, sino un puñal toledano de hoja fina y bien templada con rubíes que parecen robados a la alborada. Y en su puño, vuestro cuño, señor marqués de Moncada. ¡Mi cuño! Cielos, ¿acaso es la joya regalada por mí a don Mendo? ¿O la otra que en Burgos dejé empeñada en el mesón de paredes? ¡Viva el cielo que me agrada lo que me contáis del bardo que hizo empresa tan osada! ¿Podréis, Froilán, describille? Pues, que su faz clavada quedó en mis ojos al bello al pie de Navacerrada. Tiene la color oscura, tiene la su voz velada, la su cabeza es pequeña y algo braquicefalada. Tiene rubios los cabellos, tiene la barba afeitada, breve el naso, noble el belfo, la su frente despejada. Y una mirada tan dulce, tan triste, tan apenada, que hay que preguntarle al velle, ¿qué tienes en la mirada?
¿Sabéis su nombre? Renato. Uy, ¿le va bien? ¿Cómo? No, nada. ¿Y su apellido? Lo ignoro, señor Marqués de Moncada. Es el Don Mendo, sin duda. Va de mesnada en mesnada, en unión de tres judías y dos moras de Granada que bailan, mientras que él recita alguna balada. Y dice que una de las moras, la que a Zofaifa es llamada, sabe de augurios y hechizos y fabrica una pomada, que aunque al verla se os antoja vaselina boricada, es pomada milagrosa, pues con una pincelada torna al anciano en adulto y a la nieve en llamarada. Ved, Froilán, ya se columbra el tropel por la cañada. Es verdad, el rey se acerca. Se ve su enseña morada junto a los verdes pendones del privado y la privada. ¡Vamos, señores! Sí, vamos, señor Marqués de Moncada. ¡Y! ¡Vea! Triste, blando, hermoso, bello y súper es nuestro dulce fiel trovador, siendo casi igual que Gary Cooper. Sufre profundas penas de amor. Solo quiero someterme a la ira irracional. Algo quiere oculto al pobre que es la causa de su mal. Quiero matarla de amor para aliviar mi dolor, porque la arpía se portó fatal. Tragedia, muere, tragedia, menuda se puede amar. Lloro y ardo cual yesca, y en paz o en gresca esa tía fresca va a llorar. Ay, Don Mendo, y hace Magdalena emparedado en la prisión. Por culpa de la condena de tu infinita ambición, pero su doble sin descanso y con un ridículo disfraz, hasta no ver humillada la manso, él no va a encontrar jamás la paz. Tan apuesto y bien plantado, tan decente, ya lo veis, sufre por un mal de amores, todo está, ahí lo tenéis. De hospedarse el rey. Hagamos alto aquí mismo, que si en su honor se hacen fiestas como dicen, y yo espero, vamos a sacar tajada y bien gorda, vive el cielo. Esther y tú, aljaramita, por este camino estrecho avanzad y dadme aviso de cuando el rey y su séquito se avecinen. Tú, Rezaida, acércate al arroyuelo y lávate barba y boca,
porque después del almuerzo no lo hiciste y tienes manchas de chorizamen y huevo. Raquel, hazte una tomiza y remienda el roto velo, que para danzar la rumba puede hacer falta. Al momento. Y tú, Azofaifa, averigua si al varón de Vasconcello plació la silva que ayer dediqué a sus mesnaderos. Ay. ¿No escuchaste, Azofaifa? ¿No obedeces? ¡No obedezco! ¡Cielos, qué fue lo que oí! ¡Azofaifa, qué es aquesto! ¡Aquesto, Renato, que muero de amores! ¡Aquesto, Renato, que muero de celos! ¡Aquesto es que anhela de estar aquí solo para hablar con ella! ¡No niegues aquesto! Que yo sé, Renato, que aquesa es la tienda del noble privado, el duque Don Pero. Y sé que a su esposa tú adoras, Renato. ¡Mientes, Azofaifa! ¡Mientes, sí! ¡No miento! La quieres, la adoras, suspiras por ella. La nombras dormido, la buscas despierto. Magdalena dices al abrir los ojos. Magdalena dices al rendirte el sueño. Y hasta hace unas horas, cuando en la hostería te desayunabas, pediste al hostero, en vez de ensaimada, una Magdalena. Y eso fue una daga que oradó mi pecho. Pobre moravita, nieta de Mahoma, fuego de mi nieve, nieve de mi fuego, luminar lejano de mi eterna noche, rosa que perfuma en mi campo yermo. ¿Qué traidora mano vertió en tus entrañas la negra semilla de los tristes celos? Mis ojos, Renato, que vieron los tuyos y vieron los suyos y en ambos leyeron. Ella te idolatra. ¿Qué dices? Te adora, lo he visto en sus ojos. Si tal fuera cierto, qué hermosa venganza, batalla de amores. ¿Y tú? Calla, calla, ¿qué sabes de eso? ¿Por qué me engañaste? ¿Por qué me dijiste que en ti los amores y la fe habían muerto? ¿Por qué me dijiste que esos labios rojos, que me vuelven loca, no darían más besos? ¿Por qué me dijiste que tus ojos claros nunca mirarían con loco deseo? ¿Por qué me dijiste que no me abrazabas? ¿Porque las traiciones tanto mal te hicieron? Que en huelga tranquila de brazos caídos, tus brazos nervudos por siempre cayeron. ¿Por qué me engañaste, Renato? ¡Responde! Ya ves que llorando mis penas te cuento. Mora de la morería, mora que a mi lado moras, mora que ligó sus horas a la triste suerte mía, mora que a mis plantas lloras porque a tu pecho desgarro, alma de temple bizarro, corazón de cimitarra, flor la más bella del darro y orgullo de la alpujarra. Mora en otro tiempo atlética y hoy enfermiza y escuálida, a quien la pasión frenética trocó de hermosa crisálida en mariposa sintética. Mora digna de mi amor, pero a quien no puedo amar, porque un hálito traidor heló en mi pecho la flor aún antes de perfumar. Deja de estar en enojos, cese tu amarga congoja, seca tus rasgados ojos y déjame que te acoja en mis brazos. Sin enojos, no celes, que no es razón celar del que por su suerte en una triste ocasión, por escapar de la muerte, dejó en prenda el corazón. No celes del desgraciado que sin merecer reproche fue vilmente traicionado y cambióse en medianoche por no ser emparedado. Ni a ti ni a nadie de amar, déjame a solas pensar, sentado en aqueste ripio, sin querer participar del dolor que participio. Déjame con mi revés, si quieres besarme, bésame, consiento por esta vez, pero déjame después, déjame, Azofaifa, déjame. Oh. Adiós, mi amor, mi destino. Asesino peregrino de mi paz y mi sosiego. Adiós, Renato divino. Adiós. Adiós. Hasta luego. De quien causó su quebranto y le hizo llorar tanto, he de vengarme colérica. La infeliz es una histérica que no sé cómo la aguanto. Pero lo que me indicó de Magdalena será una ilusión suya o no. Si eso fuera cierto, ¡oh! Si se confirmara, ¡ah! Que de estar enamorada mi venganza tendría efeto, pues que podría discreto herilla de una balada y matalla de un soneto.
Y debe ser cierto, sí. Porque siempre que me ve, me mira de un modo que parece como que se face pedazos por mí. Ironías de la suerte. La que condenóte a muerte y te arrojó de sus brazos, ahora, sin conocerte, se muere por tus pedazos. ¿Es él? ¿Él es? Ya era hora. Sin duda alguna os acecha. Doña Ramírez, señora, dejadme con él ahora. Pues buena mano derecha. Hoy quien priva es el poeta de las baladas divinas. Ayer privaba a una atleta infeliz. Es más coqueta que las clásicas gallinas. Trovador soñador, un favor. ¿Es a mí? Sí, señor. Al pasar por aquí a la luz del albor, he perdido una flor. ¿Una flor de rubí? Aún mejor, un clavel carmesí. ¿Trovador no lo vio? No lo vi. ¡Qué dolor! No hay desdicha mayor para mí que la flor que perdí era signo de amor. Búsquela. Y si al cabo la ve, démela. Buscaré, mas no sé si sabré cuál será. Lo sabrá, pues al ver la color de la flor pensará, ¿seré yo el clavel carmesí que la dama perdió? ¿Yo decís? Lo que oís, que en aquel vergel cual no hay dos, no hay joyel ni clavel como vos. Quedad, señora, con Dios. Por mi desdicho os molesto, os importuno y agravo. No, señora, no es aquesto. Es que cual flor soy modesto y me estáis subiendo el pavo. Es que tan mal expreséme, doncel, que no comprendióme, no miróme, no escuchóme. Tampoco afable mostréme, que apenas vióme, ya odióme. Escuchéla y contempléla, vila, señora, y oíla. Pero cuanto más miréla y cuanto más escuchéla, menos, señora, entendíla. ¿Quién sois que venís a mí, a un errante trovador, y me comparáis así, con un clavel carmesí? ¿Qué signo de vuestro amor? Trovador, a quien adoro, sois la duquesa de Toro, la más rica de Alcover. Tengo en mi casa un tesoro. ¿Para amarme queréis oro? ¿Para qué lo he de querer, si el oro no da el placer? Trovador de baja grey, soy yo la amante del rey, la que reina por amor. Mi capricho es siempre ley. ¿Quieres ser duque o virrey? Honor que otorga el favor, ¿para qué, si no es honor? Trovador, soy muy hermosa, mi piel es pulida rosa que goce y perfume da. Soy volcánica y mimosa. Tómame y hazme dichosa. ¿Quién habla de goces ya, si el goce la muerte da? Hombre de hielo que así responde a mi frenesí. ¿Dónde tu acento escuché? ¿En dónde tus ojos vi? ¿Dónde la tu voz oí? No sé, señora, no sé. Ni dos vi, ni dos hablé. Algún fantasma está viendo vuestro cerebro exaltado. No, sí, no, sí, no. ¡Don Mendo! ¿Pero qué estoy yo diciendo? Don Mendo está emparedado. Perdonad, tuve un repente, mas ya pasó por ventura. Sin duda la calentura trajo de pronto a mi mente el recuerdo, la figura de un ladrón, de un perdulario, de un marqués estrafalario que, aunque noble y desigüenza, por robar como un corsario murió como un sinvergüenza. Si me quisierais contar esa historia, gran señora, pudiérala yo glosar. Ruego que no hay tiempo agora. Si la queréis escuchar, bellísimo trovador, en la cueva de Algodor, aguardadme al dar la una. Que hay allí sombra y frescor, y una fuente que oportuna saciará sin duda alguna mi sed ardiente de amor. ¿Faltarás? No faltaré. Gracias, mi tesoro, adiós. Con mi dueña acudiré, y tan en punto estaré, que al oírnos diréis vos, es la una y son las dos. Adiós, mi vida, mi fe, adiós, mi tesoro, adiós. ¿Qué es esto? Tiróme un beso. ¿Dónde hay Dios el beso dióme y dónde quedó mi impreso? Pardiez, ¿por qué fizo aqueso y por qué me lo tiróme? Trapalona, lagartona, furia catapulta, aborto, que de perjurio blasona has de ver cómo me porto. Pues esta tarde en la cueva donde el hado te lleva, juro por quien fui y no soy, que he de vengarme y que voy a dejarte como nueva, porque al hacer explosión todo el odio que hay en mí, seré para tu expiación no ya un clavel carmesí, sino un clavel reventón. ¡Ah, no, miserable, no! A esa cita que te dio no irás solo con la bella.
Habrá otra mujer en ella. Y esa mujer seré yo. ¡Válame el cielo, don Lope! ¡Válame todos los santos! ¿Qué ha sucedido, don Lupo? Que don Nuño y el privado hacia la tienda venían a fin de tomar descanso. Cuando al llegar a la orilla de ese chaparral cercano, vio don Pero que su esposa con un hombre estaba hablando. Celoso, pretendió oírla. Detuvo a don Nuño el paso y hoy han sabido los dos lo que nunca sospecharon. Que la privada es capaz de pegársela al privado, no ya con el propio rey, que tal pegamento es caso de honor para la familia, sino con cualquier bellaco que le recite una trova junto a la trompa de Eustaquio. ¡Pobre toro! Tan boyante que venía, tan ufano, con los honores que el rey a un instante le ha otorgado. ¿D'onore? ¿No lo sabíais? No, por cierto. ¿Qué milagro? Pues sí, por su loca audacia y su arrojo al tomar baños, ha le otorgado el honor de poner en lo más alto de su escudo, donde ostenta una cruz de luengos brazos, 5 banderillas blancas, con ribetes encarnados. 5 banderillas. 5. A bandera por asalto. Y por tomar al Coloy el olivo, le ha donado para su escudo también aqueste lema preclaro. No hay barreras para mí, pues si hay barreras, las salto. Aquí llegan. Reparad cuán tristes y cabizbajos se acercan ambos, don Lope. Y con razón, qué diablos. Yo en el pellejo de toro embistiera sin reparo desde el rey al trovador. Valor, don Pero. Dejadnos. Parte el alma ver a un toro tan noble y tan castigado. ¿Qué fue, don Nuño amigo, lo que escuché desde la vil maleza? ¿Qué horóscopo infernal nació conmigo? ¿Por qué cayó este peso, este castigo sobre mi corazón y mi cabeza? Ella, la blanca flor que yo estimaba pura como el albor de primavera, aprovechando mi fatal ceguera, con este y con el otro se enredaba. Y más que blanca flor que perfumaba, era torpe y maldita enredadera con lo que yo la amaba. Que ella era mi norte, mi pendón y mi bandera. Triste la suerte mía. ¿A quién sale con tal coquetería? ¿Lo imagináis tal vez? Sale a una tía. A mi hermana menor, doña Mencía, que dos veces casóse y con los dos esposos divirtióse. Yo fui siempre un marido comedido, que en tal comedimiento está mi flaco. Jamás oyó de mí nada atrevido, que cuando algún bellaco mi calma exasperaba y distraído soltaba en su presencia cualquier taco, procuraba al instante disimular la frase malsonante y usaba de vocablos que eran sustitutivos de venablos. ¿Cuántas veces he dicho centelleante corcholis, que es un taco italiano, en lugar del venablo castellano? ¿Y qué piensas hacer? ¡Matalla! ¡Calla! Al ladrón que en su amor te sustituya, ¡mátale, sí, porque su vida es tuya! Pero la vil canalla, que el honor de los mansos avasalla, yo solo he de matar. Nadie me arguya, mi sangre lleva que mi sangre es suya, y yo mismo, su padre, he de matalla. Pero si el golpe os falla, dejaréis que a mi vez yo contribuya. Debes en caso tal apuñalalla y con furia de tigre rematalla hasta que el deshonor en ti concluya. Esa respuesta noble y bondadosa aguardaba de vos y no otra cosa. Si no escuchamos mal, es a la una la cita de mi cónyuge. En efecto, y en la cueva moruna, lugar que por su aspecto se presta, vive Dios, a mi proyecto. Pues la comedia acabará en tragedia. Nos reuniremos a las 12:30 y sereno. Sereno, sí. Sereno,
Mi honor he de librar de tanto cielo. ¡El rey se acerca! Psst, psst, psst. ¡El rey! Allá, allá. ¡Qué desengaños! Después de una amistad de tantos años, resulta que era él, mi condiscípulo, el que en la corte me ponía en ridículo. Y debe amarla aún, que aunque sostiene que viene aquí por mí no viene. Esas son ocurrencias de retórico. Viene por mi mujer. Eso es histórico. Sí. De haberlo yo sabido, no hubiera no don Nuño consentido que por premiar mi táctica certera al tomar esos fuertes por asalto, en el escudo de mi padre hiciera insertar la inscripción de la barrera. Y luego, esto es peor, ¡ay!, me pusiera las 5 banderillas en lo alto, que ahora me avergüenza y me mancilla el llevar en la cruz las banderillas. Disimulo, don Pero. Soy valido y sé disimular como es debido. Cansados de redobles y yo ahito de tanto parchear y tanto pito. A un momento, señora, que a tu esposo por su mando glorioso en esta magna empresa le demostré gustoso el amor que mi pecho le profesa. A ti, noble duquesa, que por valles y cúspides y oteros vas tras él animando a los guerreros que te llaman la bélica leonesa, cumpliendo una promesa que hice a la reina ayer de sobremesa, te nombro capitán de coraceros. Y a tu cintura breve y torneada, yo mismo he de ceñir mi regia espada. No me estimo acreedora a gracia tan loadora y valedora. Tal merced nuestro afecto conmemora. Gracias, rey, señor. Gracias, señora. ¿Por qué no me has escrito, vida mía? Porque Pero me acecha noche y día. Luego te buscaré. ¿Pero esta gente? Yo les daré esquinazo fácilmente. Señor, ¿eh?, de veras lamento y me duele y me molesta
no poder haceros fiesta en mi pobre campamento. Pero aunque a todos convoque, no he de hallar, porque no haile nadie que cante, ni toque, ni que recite, ni baile, que son mis guerridas huestes, huestes de recios soldados, a quienes han sin cuidados los romances y los tuestes. Pero es posible, don Pero, que quien distraiga no haiga. Señora, no hay quien distraiga. Perdonadme, caballero. Cielos, ¿quién osa? Yo oso. Un trovador. Que estoy viendo es el don Mendo, don Mendo. ¡Qué trovador tan hermoso! Rey de Castilla y León, si tu permiso me dieras yo trobara una canción al son del mago danzón de mis cinco bayaderas. ¡Cinco bayaderas! ¡Vaya! Venla, señor. Avanzad. Dudo que en Hispania haya desde Cádiz a Vizcaya nada mejor, majestad. Judías son estas tres, y hacen tan raras estrías con los brazos y los pies al danzar, que raro es no repitan las judías. Estas otras dos son moras de la Alpujarra y compiten con las otras danzadoras de tal modo que repiten, aunque son moras, señoras. Si ver sus gracias quieredes y permiso me concedes para una trova entonar, yo sabré, señor, pagar con un canto tus mercedes. ¡Trove! ¡Trove el trovador, que no ha de causarme enojo! Es bello como una flor. ¡Qué fuego tienen sus ojos que ha despertado mi amor! Doña Ramírez, le quiero. Vaya. ¡Muero por ese doncel! Vaya. Ese trovador, don Suero, ha de ser mío, me muero. Todas se fijan en él. Haced que yo y Magdalena tengamos alguna escena antes de sonar las cuatro. Decidle que me enajena. Decidle que le idolatro, que su voz me suena a trinos, que su boca es un Edén, y que quiero, por mi bien, verme en sus ojos divinos antes que las cuatro den. Yo hablaré luego a la bella. Satisfarás tú que yo otro. ¡Qué estrella tengo! ¡Qué estrella! ¡Cómo mira el rey a ella! Y ella cómo mira al otro. Templado está ya el laúd. Pues vuestra trova cantad. Reyes y nobles, salud. Para ti mi gratitud por tu indulgencia. Empezad. Era don Lindo García, el marqués de Fuenteamor, el más noble caballero de Castilla y de León. Era don Lindo García, el marqués de Fuenteamor, el más noble caballero de Castilla y de León. En doña Sancha Mendoza, hija del conde de Aldoz, puso don Lindo los ojos y con los ojos su amor. Y doña Sancha una noche a don Lindo se entregó, porque cantóle una trova al pie de su torreón. Y era la trova tan linda y tan lindo el trovador, que doña Sancha rindióse con el do, re, mi, fa, sol. El conde, que no sabía de este enredo, concertó la boda de doña Sancha con Suero de Valdeflor. Un collar Sancha tenía y a don Lindo le entregó para perdello y a luego matalle sin compasión. Que la noche que donó en el collar don Suero entró por la escala que pendía del macizo torreón y halló a don Lindo en la estancia y con don Lindo luchó. Y cuando furioso el conde para defender su honor a don Lindo y a don Suero pidió franca explicación, doña Sancha la perjura con serena y firme voz, confesó que por roballa don Lindo en la estancia entró. Y como el collar tenía de su brazo en derredor y de la talla no pudo porque salvalla juró,
como ladrón fue tenido el marqués de Fuenteamor y como ladrón juzgado y muerto como ladrón. ¡Yeah! ¡Cielos! ¿Qué es esto? ¿Qué sucede? Satán, que el valiente capitán se ha desmayado. Partiña en su tienda la dejad con gran mesura y gran cuido. ¡Hija, qué barbaridad! ¡Y qué histérico has cogido! El trovador ha trovado mi casorio, caballero. Ella es Sancha, yo Don Suero y vos el conde menguado. Y si es cierto, vive Dios, que desde que me casé hice el burro, juro que habréis de llorar los dos. ¿Hacéis caso de un poeta? ¿Qué colijo de este trance? ¿Por qué escuchando el romance cayó con la pataleta? ¿Será acaso esa mujer la que mató su ilusión? Si es ella la de morder la lengua y el corazón. Yo misma decirle quiero que por su boca estoy loca y que el coral de su boca ha de besarme o me muero. Don Mendo. Así no me llamo. ¡Vos sois Don Mendo! ¡Jamás! ¡Te amo, trovador! ¡Te amo! ¡Pero Mendo, que las das! La reina lo estaba viendo. ¡Señores, siga la danza! ¡Qué cerca está la venganza! ¡La venganza de Don Mendo! Y mi guiarra es azafaifa que a tan lejano lugar de mi tienda me conduces. Alifafet, por Alá, te suplico que me ayudes. ¿Qué intentas, di? Castigar una cristiana maldita a quien tengo por rival. Si es cristiana, con mi brazo puedes al punto contar, que tanto mi pecho odia la infame cristiandad, que si sangre de cristianos corriera por el pinar como corre por las rocas ese puro manantial, tal vez por lavarme en sangre me llegaría a lavar. ¿Mucho les odias, Alí? Y quisiera odiarles más, que aunque fabrico babuchas, sé de memoria el Corán. Dispón de mí. Solo quiero que oculto en el olivar que ese camino bordea, mediante alguna señal me avises cuando se acerque. Mi amo y señor, el juglar a quien sirvo. ¿Solo es eso? Eso, Alí Fafet, no más. ¿Y la señal? Un silbido. Un silbido, no creerá que le silbo recordando lo mal que suele trovar. No lo creerá, ve, tranquilo. ¿Y tú entre tanto qué harás? Entre esas piedras ocultas oscilaré mi puñal. Márchome pues por aquí y vete allí, por Alá. Cristianos, raza maldita, aunque yo os finja amistad y os venda rojas babuchas de Orillo y de Cordobán, os desprecio y abomino. Oh, señora. Majestad. Esta es la bella cueva que indiquéle al lindo trovador que enloquecióme. Arrecedad ya yerba a mis abuelos como su puro aliento cuando hablóme. Quiero que aquí mi boca le revele todo lo que su amor me reconcome. Y le de conceder tanto me embarga, no ya un cuarto de hora, una hora larga. Ved, señora, que acaso sea imprudente lo que hacéis al venir aquí a esta cueva. Esa pasión satánica y vehemente, que justo es confesallo en vos, no es nueva. Paréceme importuna. Ciertamente, mi criterio también te lo reprueba. Que con nobles tal vez, mas con pimeos no se deben tener tales fricteos. Si el conde de Provenza y Barcelona, tu buen padre, a quien tanto te pareces, viera cómo Cupido te aprisiona, de ti renegaría cual mereces. Oh, repara que te juegas la corona. Que estás buscando al gato los tres pieces. ¿Y qué es? Oh, reina, torpe e insensato, al pretender buscar tres pies al gato. No me enojes, marquesa de Tarrasa. Ya sé que no hago bien, pero el cuitado es tan gentil que su mirar me abrasa. ¿Dónde viste, doncel, más bien formado? Mi virtud ante él muere y fracasa. Pecado quiero ser, si él es pecado, que por un beso de su boca diera 100 coronas, 100 vidas que tuviera. Mi loca estás, a la fe. Dejadme, digo, por estas galerías discurramos hasta oír la señal. Venid conmigo. A tu servicio, majestad, estamos. Muy despacio, caminad, que en fatigo. Entremos por aquí, seguidme. ¡Vamos! ¿Eh?
En cuanto vi un doncel como una rosa, lo escoge para sí. ¡Es más ansiosa! Este es el sitio, Moncada. ¡Bravo lugar! ¡A fe mía! Hay en él frescor, poesía, poca luz y asa celata. Siempre te plació buscar para tus hechos corruptos lugares un poco abruptos. Y no me debe extrañar que para amar lo mejor es lo más concupiscente al remanso de una fuente. El amor es más amor. Y entre estos peñascos romos, en este lugar perdido que semeja un bello nido de ninfas, hadas y gnomos, en esta penumbra grata, bajo esta bóveda oscura y oyendo cómo murmura la limpia fuente de plata, cualquier dicho gallofero parecerá un verso adóneo, cualquier corcova un petronio y cualquier besugo Homero. Hablas, marqués, sabiamente cosa, nada nueva en ti, a la que yo aguardo aquí a de placer este ambiente que es alma de dulce albura, Rosicler de Alejandría, toda luz, gracia, poesía, exquisitez y ternura, un bello ser delicado que ignora lo que es maldad. Es Magdalena, ¿verdad? La misma. Pues estás apañado. Y me remuerde este exceso, temo que piense el marido que por ser él mi valido, yo me valido de eso. Y aún más confuso me hallo por traicionar a mi esposa, que es dama tan virtuosa. Este rey es un caballo. Pero cuando amor azota y clava su dardo cruel, tienen que rendirse a él lo mismo el rey que la sota. Y el dardo en esta ocasión llegó al alma tan derecho que no sé ya si en el pecho tengo dardo o corazón. Creo, señor, que viene gente. Aún es temprano, aguardemos. Entremos y paseemos. Lo estimo asaz pertinente. ¡Adelante! ¡Nunca! ¡Sí! Que si hay peligro o tropiezo, debes tú cargar con eso antes que me toque a mí. Razón tienes, en verdad, pues que tu vida es sagrada. Pues vamos presto, Moncada. Vamos presto, majestad. Pasad, don Pero, en buena hora. Y ese acero vengador enfundad, que aún no ha llegado al lugar de la traición, la que manchó vuestro nombre y mi vida ensombreció. Plegue el cielo que no tarde y plegue el santo patrón San Ildefonso que al bella mis iras contenga yo, que es mi cólera tan sorda y es tan grande mi furor que plegue a Dios no le pegue un golpe en el corazón que se lo rompa en pedazos. Don Pero, teneos por Dios y habed calma. Un padre puede, cuando se falta su honor, hablar de calma. Un marido vilmente ultrajado, no. La sangre de 20 toros presta mi pecho calor. Y la sangre de los 20 pídeme con recia voz que lave también con sangre la mancha de mi blasón. Si 20 fueron los toros, fueron pocos, vive Dios, que para 20 y 100 mansos cuya sangre llevo yo. Y los 100 también me piden que castigue ese baldón. Comparad, duque, quien pueda hablar más alto y mejor, si los toros o los mansos, si yo como padre o vos. Me place escucharos. Basta, venid. Este corredor, después de 1000 vueltas, lleva aquel hueco. En él los dos podremos ver sin ser vistos. Y cuando llegue el traidor y con la traidora hable de trovas y de pasión, saldremos y... Dios les valga. Vamos, noble duque. ¡Alón! ¡Ay! Gracias a Dios que se ve. Señora, que ese antro está tan oscuro que no sé cómo con vos no quedé perdida por siempre allá. Oh, ¿oscuro dices, por Dios? Permitid que en ello insista. ¿No está oscuro para vos? No tal. Entonces las dos no tenemos igual vista. Porque aunque anduve con flema, tropecé
cosa es muy rara. Y ves, señora, qué escena. ¡Jesús! No estaría tan clara cuando me he roto una yema. Sin duda en vos el amor es fuego que tanto alumbra, que ha trocado a su sabor en albores la penumbra y la sombra en resplandor. ¡Ay, este que pinta! Mas yo que nunca he sabido lo que es la dicha de amar, porque así plugo al cupido y por tanto no he tenido ocasiones de alumbrar, cuando a sitio oscuro voy, mi propio infortunio labro, pues me pasa lo que hoy, que voy, mas segura estoy de que al ir, me descalabro. ¡Cielos! Y el varón, ¡qué horror! Temblor entróme al oírlo. Asomaos, por favor. Dios santo, ¿será algún mirlo? ¿Será un reventador? ¿Ves algo? Por más que ojeo. Me he quedado de estuco, doña Ramírez. Ya veo. ¿Es un mirlo, como creo? No, señora, es un cuco, el trovador. ¡Ay, por fin! ¡Ido! Claro está, señora, ¿qué hago yo en este trajín? Aguardad solo una hora. Aunque sean dos, a mí, plin. Guárdeos Dios, pulida dama. Y a vos, flor de la poesía, que venís por dicha mía donde mi amor os llama. Señores, valiente arpía. Gracias os doy, trovador, por atender mi cuidado, que es un cuidado de amor. ¿Quién pudo haberos negado, gran señora, al honor? Pues eres asaz cortés. Ven aquí, pulcro trovero, que voy postrada a tus pies a explicarte cómo es el amor con que te quiero. Has visto cómo la cuando despunta la aurora, abre sus pétalos tiernos, buscando luz en las sombras, pues así mi boca busca el aliento de tu boca. Lloré que tu boca infame besa el polvo de visto como los ríos buscan el mar con anhelo para darle cuanto llevan, porque es el mar su deseo, pues así mis labios buscan los suspiros de tu pecho. Yo arrancaré de tus labios los suspiros con mi acero. Has visto cómo la luna busca en el bosque frondoso un lago de linfa clara, pues así mis ojos buscan el espejo de tus ojos. Este puñal vive Cristo, será quien tu fuego venza. Vamos, que más no resisto, has visto que sinvergüenza. Desvarío, o alguien en la cueva habló,
canción. Aguardadme. No bien mío, soy capitán. Iré yo. Aborto de Satanás. Dentro de poco sabrás quién es el marqués de Cabra, que ahora me he dado palabra de matarte y morirás. ¿Más qué es esto? ¿Es ilusión? La reina, ¿qué situación? Doncel, que eres ya mi vida. Mira tus plantas rendidas a la reina de León. Malaya sea la hora. Alzad del suelo, señora. Ante tan grande hermosura, esta ha de ser la postura que yo adopte desde ahora. Estaba por darla un lapo, todas por mí como un trapo y con igual pretensión. ¡Ay, infeliz del varón que nace cual yo tan guapo! Alzad, porque el suelo os mancha. ¡Dejadme! ¡No! ¡Es mi revancha! ¡A mí toca! ¡Toca a mí! ¡Quieto! ¡Que es la reina! Sí, la reina. Cielos, que plancha. ¡El hierro con furia en puño! ¡Volvamos al agujero! ¿Qué cosas se ven, don Cero? ¿Qué cosas se ven, don Nuño? ¡Trovador, amame o muero! ¡Pues ahora has de morir! ¡Señora! Acabo de oír por aquí esta galería la voz del rey que decía algo de vos. ¡Hay que huir enseguida, majestad! El rey, qué contrariedad. ¡Venir, por Dios! Allá voy. Ya sabéis en dónde estoy. Iré a buscaros. ¡Pasad! ¡Qué precios! ¡Mare de Déu! ¡Ay! No ha habido un ser más hermoso, ni en Sitges, ni en Palamós, ni en San Feliu, ni en Manlleu. ¡Ay! ¡Adeu, maca! ¡Adeu! Ella vuelve, escucharé. Nada vi, nada encontré. Sin duda el viento zumbó y eso fue lo que se oyó. El viento sin duda fue. ¡Amor de mi vida! ¡Basta! ¡Que ya el furor me domina! ¡Bien! ¡Mujer! ¡Mujer asesina! ¡Al donde tú, infame casta! ¡Aquí en mi pecho abomina! ¡Abomina! ¡Mírame bien, mujer asesina! ¡No comprendo! ¡Pálpame aquí! ¡Es bien sencillo! ¡Qué toco, Dios, que estoy viendo! ¿Tú tienes un lobanillo como el que tenía Don Mendo? Mira el recuerdo sagrado vestigio de 100 combates. La cicatriz, mi bocado. Don Mendo, tú, no me mates, no me mates. Se ha privado. Hice bien al suponer que eres infame mujer la causa de su aflicción. Ah, con qué gusto he de hacer pedazos su corazón. Largo el desmayo va siendo. Ahora es ella de ir enciendo. Y a vengar mi afrenta voy. ¡Y yo también! ¿Dónde estoy? En los brazos de Don Mendo. ¡Cielos, ha emparedado con vida! ¡Al cielo le plugo! Tiemble tu pecho menguado, que Don Mendo se ha tornado de emparedado en verdugo. Y vas a morir, Artía, vas a morir sin tardar. ¡Huid, marqués, por vida mía, que el rey llega! ¡Tu venganza aplaza para otro día! ¡Me he salvado! ¡Muere! ¡Atrás! ¡Marqués! ¡La defiendo yo! ¡Te juro que morirás! ¡Más tarde la matarás! Pero con mi daga no. Gracias, Moncada. De nada. ¿Vuestro favor? No es favor. Un marqués, el trovador. Azofaifa, desgraciada. ¿En quién pusiste tu amor? Mi gentil Magdalena. ¡Oh, rey, a quien tanto amo! Siervo, llámame y no rey, que de ti soy tan esclavo que morir quisiera ahora en la cárcel de tus brazos. Pues morirás, miserable, en sus brazos y a mis manos. ¡Hiéreme, duque de toro, si tu valor llega tanto! Por el ánima bendita de mi abuelo, el conde Alarco, por los huesos de mis padres, que fueron huesos de santo, por los dioses de los cielos y el Satanás de los antros, que no sé cómo mis ojos para siempre no cegaron antes de ver lo que han visto, para su vergüenza y daño. Vos dando coba a mi esposa, vos mi escudo baldonando,
Vos, don Alfonso, mi rey, hacienda mi honor agravio. Vos, a quien di en 4 meses 100 pueblos, 4 condados y la sangre de mis venas que derramé al tomar baños. Ah, no, no es de rey tal hecho, ni aun es siquiera de hidalgo. El que como vos procede, majestad, es un villano. Detén, don Pero, la lengua y detenga yo mi brazo, porque de no detener yo, vive Dios que te la arranco. Nada puedo contra vos, que estáis, Alfonso, muy alto. Pero no quiero tampoco vivir por vos deshonrado. Y antes de servir de burla, de befa, mofa y escarnio, ya que no puedo vengarme de tal perfidia, me mato. Mirad cómo muere un toro por sí mismo apuntillado. ¡Cielos! ¡Qué horror! Magdalena, yo te maldigo. ¡Qué espanto! ¡Don Pedro! ¡Atrás, miserable! ¡Muerto! ¡Muerto! ¡Desgraciado! ¡Feneció como un valiente! ¿Más con un solo pinchazo? El pinchazo, majestad, estaba en todo lo alto. ¿Pero quién pudo decirle, quién pudo decir, traicionarnos? ¿Lo sabes tú? Sí, lo sé. ¿Quién fue? ¡Responde! ¡Renato! Ese trovador maldito que de mí está enamorado. Y como yo desprecié, le llevó tal venganza a cabo. Por el amor que me tienes, horrible Alfonso, mata. ¡Calla, hija maldita! ¡Padre! ¡Maldita, sí! ¡Reportado! Como padre rey Alfonso, puedo, por mi honor velando, castigar a la perjura que mi nombre ha deshonrado. Esa pérfida, sabe yo, hora es ya de confesallo. Burló a su esposo con vos, os burló a vos con Mendaro, a Mendaro con el conde de Melilla de Montarco. Ella citó al trovador aquí mismo y en sus brazos cayó rendida a un instante. Ve, señor, si bien no hago, castigando sus traiciones y su infamia castigando. ¡Miente, Alfonso! ¡Que es tu padre! ¡Miente, mi padre! ¡Cuidado por nuestro amor, te lo juro! ¡Miserable, quitaos! ¡Quieto! ¡Rey que no responde! ¡Basta! ¡No! ¡Don Nuño! ¡Paso! ¡Es la mi dama! ¡Pues muere! ¡Muere tú, desventurado! ¡Socorro, doña Ramírez! ¡Muero! ¡Padre! ¡Dejadlo! ¡Maldita! ¡Maldita sea! ¡Me maldijo, cielo santo! ¿Qué sucede? ¡Cielos! ¡Privado el privado! ¡Majestad! ¡Moncada, amigo! ¡Donde don Nuño! ¡Mi amo! ¡Muertos los dos! ¡Ambos muertos! ¡Dios lo quiso! ¡Sea loado! ¡Rey de Castilla y León! ¡Rey asesino y tirano! ¡Que con espadas y ella das muerte a toros y a mansos! Por Alá, que es el Dios mío, por el Dios de los cristianos, por doña Urraca, tu madre, que fue de virtud echada, y por Raimundo Borgoña, tu padre, juro y declaro que es verdad cuanto te dijo ese viejo infortunado, espejo de nobles frentes y de pechos fijos dalgos. Esa mujer malnacida es la pérfida que antaño, para casar con don Pero, engañó a Dolmendo. ¡Falso! Dolmendo es el trovador a quien ella ha denunciado vilmente porque le teme. ¡Calla, víbora! ¡No callo! Sales de la fuerza pura para cebarte mucho mi daño. Salgo para hacer justicia, debo de hacer ya por la mi mano. Prueba ahora lo que dices y si no logras probarlo, el verdugo tu cabeza cortará de un solo tajo. Lo probaré. Aquí mismo. ¡Aquí mismo! ¡Rey menguado! Que al calor de mi conjuro hará la parca un milagro. Al calajá salujó, Benimajé talají. ¿Es ella culpable? ¡Sí! ¿Debo perdonarla? ¡No! ¡Un balcón de mujeres! ¡Muere! ¡Ay, mi madre, muerta soy! ¡A cegar tu cuello voy! ¡Hiere, castellano, hiere! ¡Mi Magdalena, qué horror! ¡Muerta, Magdalena mía! Oigo en esa galería de unas voces el rumor. ¡Ocultaos! ¡Ay de mí, qué horrible trance, marqués! Cierta mi sospecha es. El ruido viene hacia aquí. ¡Pronto! ¡Vamos! ¿Quién será? ¡Ay, ay, ay!
berenguelilla. Tuteame y si te place, osculéame en las dos mejillas. ¡Ah, miserable! ¡Cielos! ¡Oh! El rey don Alfonso, sí. ¡Mátalo, Moncada! ¡No! Primero marqués a mí. ¡A Fofaifa! ¡Mendo amado! ¡Mira! ¡Sangre! ¡Dios clemente! A la que nubló tu frente, con esta daga he matado. ¡Magdalena! ¡Nuño! ¡Pero! ¡Te has hecho, maldita mora! ¿En quién me vengo yo ahora? Clava en mis carnes tu acero. ¡Sacia tu venganza en mí! Si no has de quererme ya, ¡hiere Mendo! ¡Por Alá! ¿Qué por Alá? ¡Por aquí! ¡Ah! ¡Otra muerte, cielo santo! ¡La razón, perdido a...! ¡Qué espanto, marqués! ¡Qué espanto! ¡Majestad! ¡Aquí me llevo! ¿Qué es aquesto? ¡Un panteón! ¡Sujetadle! ¡Fuera, ocioso! ¡Ved cómo muere un león cansado de hacer el oso! ¡Qué puñalada! ¡Tremenda! ¡Infeliz! ¡Se está muriendo! Sabed que Menda es don Mendo y don Mendo mató a Menda.